thina baqwathi uthi bangathi inqo khala veze nyaca fana namzi wena soze afuna uveze xesha lohamba ndokhela bamzisa xa befuna ushilo wena pha ewe oh aye kutyiwe pha sizakubonisa kwa la maxesha idipheze lento siyigqibe sokuwena la nangoku ndiyambonisa ke ngale ndlela ngale ixesha eliphethileyo ngoku sifuna ukuthi ke njengoba nambe sisesibaye ndithethile into yokubana sikwamkele baxhlanti balapha ekhaya khona ngosuku ngenisa endlini enkulu yalapha ekhaya kwamatshatsha inokusakhoza luthethayo uyazi ke ngokunini ngaliphi ixesha luthethayo umkhulu wakho walapha ekhaya sikwamkele apha ungene lapha ugqibile umcimbi walapha kwakwamatshatsha ekhaya khona uphelile ngoku yonke enye into ezakwenziwa kuba ngoku ubheka phaa kwalaa xamisa ikabi ngomzi bakwavulwa laa ndawo yonke zakho nomamakho phaa siza kusaphaya siyenze lapho yonke enye into efanele ukuba yenziwe nemithandazo yonke into uba babulela abantu kwenzweni yonke le nto iqhele ukwenziwa ekhaya yenziwe igqitywe xa sifuna uyazi uba kwenziwa ngolu hlobo xa umntu engenile kwenye indawo uyenza loo nto kuloo ndawo ayigqile loo nto le akhashazeleke ngoba kuba amakhaya ezi ndawo zimelela if ibikude kuzohamba ngomso but kube ezi ndawo ngozimelela ngokuzilolu hlobo yanyanze basiyenze ngolu hlobo siyenza ngalo sikwamkela boomama bekho apha ngenxa yeemeko ezithile imeko xa kuwe ngapha kuyafika abantu bambalwa abantu abasebenza iindwendwe ezininji ezikhoyo apha nabantu bakulo mamakho balapha sifuna bakubona uhamba phakathi kwabo ngoba sekhoyo ukwazi nencoko kwale nonwabe nithini singakhuphi seko sekumnyama bengasakuboni kuba sithi ke ngohamba onqandi impahla ithile hamba ogqiba imoto sayitsho kwela cala ngoku siza kushiya apha mfana papa nantsika yiyo nto nilahlekani niyatshintshana ingipapha nokhokeleyo nomnye kokukhokele wena ngoku uyazile ndiqhuba ngoku siza ndishiya apha ngoku sendiqikelele ke inyawo zethu zimfishane uzindanga uba singeni le ndlini sasahlala sithiwe simbize ngoku nilandele nawungena kule ndlu ngasegeti neyintshayile igqitya kwakhiwa ingathi ngoyayikona nezinini zawungena phaa ke nafuna sibhanga phakathi hambani eva same
abantu balapha ekhaya nabantu abanakho ungena endlini bangena endlini. Inkwenkwe iyeza phaa sokwazi uyikhulula senze umthandazo phaa ngaphakathi. Siyikhulule inkwenkwe izojoyina abanye abantu ijayive iyajayiva. Siyibambezele ngoku phaa. Wonke umntu alapha ubaba wenkwenkwe notata wenkwenkwe naye wonke umntu okwaziyo ungena endlini akwazi ukungena endlini ngaphakathi. Enkosi ke Masikhanda kakuqhuba ngalo mzuzu ke. Engazi. Abazali bomntwana abasuke besenza njalo ubayeneze ityala ndithathe ityala amadoda kodwa ke yona nto ibalulekileyo kukugqithisa umyalelo sibizwe kule ndawo ngesibizo singabantu singabo apho sihamba khona qhubela uvalo funeka ezaa ntwana zifunde nabani na unayo indlela umamela funeka afunde ndawuqinisela ke ayilo tyala khona kodwa nelityala emehlweni abantu bakalelitya kwabantu ndocela abazali uba baphinde bandihlawulele phaa ndiyabulela bafaka ingoma esenqoko le nto lena nje ndayaphe kanye ilapho kanye ma Songena.
emva kwemini ngele inkosi igama apha awuyizwa sisuka phaya kakhulu likaLutho simamkele phaa njengoba bengenile phaya abuyela phaya angena endlini ke samamkela sithi ke kuye uba ngaba ebekudela amakhaya eqheleleyo ubezamka ngomso phaa aye ke ngokokwabo ukuthi uyakhuduma kodwa kuba amakhaya akhelene ngohlobo lilo amalungiselelo asondelelayo sathi ke ngoku yonke into ngosiyiqukumbele phana izolo sithi ke kusasa namhlanje sibamkele nje endlini yonke into sizoyenzela apha ngoku ke senza ke lo mthandazo wasekhaya ukwamkela uLutho sibulela kananjalo nakomfana ebemgcinile ekhaya wade wabuye ephila njengoba ephila yiloo nto sihlangene apha namhlanje sisenza ngexesha kwa-eli kangaka sibona izihlobo zakhe zininzi nezihlobo zikankosikazi nomninawe zininzi nabasebenza nabo baninzi sifuna ke ngoku akhawuleza zonke nabantu bambone kakuhle abantu ephakathi kwabo singamkhululi ngamakhaya ngoku simkhulule kwa-eli abonane nabantu akwabo bantu bamkele abakhosi bendithi ndizawuya kuni emveni kokokuba into enayo into zingamele tata ngoku masiqale ngale ukhulu umntwana sibuye ke ngoku sinehoye kakuhle sele emkelekile umntana naye khona ephakathi kwabantu singamgcini phaya koyeni phaya anganiboni nani so makeze phakathi kwabantu ababona so ke mkhosi ke sinendlela esiqhuba ngayo ke xa umntana bekewe akabikho apha siye sithi ke xa ebuyile noko sifuneka uThixo ngento asenzele yona entle kangaka umntana wayephila waphinde wabuyephila kulo mthandazo wenkolo siwenza ndizawucela ke kuhlatywe liqembu maybe kulo mzi mtsha banalo iphulo lalapha abanofakama ngalo ke sicela umzala asikhokele ngomthandazo xa siyivula ke konke Mazithi ngodo zethu sibonge uYehova kuwa indlela zakhe zingibona phakade zingibona phakade
Papa because Lutho Lutho now listen to Minnesota. Because Sarana Atama never about the and Pelo go to Tosan, but I have no the best pleasure. Who's a cutting child and Jamano Sodu? Who's a cutting billions at the cost of the Yoga into the process sergeants. I don't know that they know where to come as a because I was not that figure for the lowest financial to go to. Amen. I was also really money by
akhona kwale ngigama kwasamagama sishiye ufike lo Lutho usuka phaa ufike apha ukokwabo usekhaya khuluphaya umzi wabo lo owakhiwe mkhosi yile golide sasiyoyithotela ayifumana sezana yapha igolide uyayibona nawe uvela phaa into yokubana yabanika igolide abantu negolide yakhupha nomfana leyo usinika yona ngoku sibuka lo golide ngoku kasilapha into yokubana engathi noko izinto ziyasiya phambili ayafuneka kamathamsanqa amazwi asizawuthetha nomfana besithethe naye ngoku besimyala ayithethi nto leyo ngoku siyamkhulula ngoku simfaka phambi kwabantu into kwezokuhlukana nobantu basedongeni uhlukane nizawucinga entabeni acinga apha ngoku ayazi nokuyindoda phakathi kwabanye amadoda acinga nike zothuka ke noba ngumama amatatana benze nje emakhanyana nombala ayonkonzo kushiywa kuyo le inkosi sekwenziwa zinto ezimbalwa uthethe nomntana emntweni nokukhangatha umthambiso abantu if akhonto njalo siyeke ngoku siyivale siyiqokumbele inkonzo leyo kwakuyokumamkela ake lithulo siye ke ngoku ake lithulo wazithwali bandivela kuhle utata uthe unikela ithuba apho wonke umuntu azothetha ebhekisa amagama kulo mfana sinaye mtsha na njengomfana ke okhoyo
ogama linguntandazo wakwalapha ekuhlaleni ozalwa kunye noyise walomfana singosinaye namhlanje. Uzalwa kunye ke kokuba singontanga. Njengoba singontanga ke ndithi mandime uthe ke usengenzeka uba kukho abantu ebengekho ngelaa xesha bekubhekiswa amazwi kuye. Ndingomnye wabo bantu ke. Okokuqala mandibulise torho kwizihlobo ezilapha. Ndibulise kubakhozi ibizwa one because abakhwekazi abantu basekhweni babona belapha abanye endiqalayo nobabona. Ndiyabulisa kakhulukuzi. Kuhle ukusibona silapha sonke torho sidibene simbeje sinje. Kungabe basidibane sibe beje sinje ixesha elihle lasidibana sizizihlobo kanje xa kukho into ezimbi. Namhlanje kumnandi samkela lo mfana apha ebudodeni. Ulilishwa ke ndizothetha ke ndibhekisa kuwe Lutho. Into endiyivuyisayo ke mna ke xa ndisima kanje bayawundazi ke abantu bomhlaba. Andingomntu kuye ame okanye mhlawumbi ingakumbi abantu abangotata athethe mhlawumbi kwanye eyala umfana onjengawe. Kodwa ndinalaa nto ndisentha negugu ndaneqhayiya ngokwazi nje into yoba lo mfana uzele wena Lutho yintanga yam. And ilishwa ke ngokulinye ukufaka ebudodeni okanye usebudodeni ngeli xesha libi kangaka siphila kulo. Yilo nto ndiyithandileyo uba malingandiphozi elithuba loba ndithethe ndibhekise kuwe Lutho. Siphila kwixesha elibi ngoku apho ubomi bungamahlandenyuka. Izinto ezikhoyo zininji. Abazali bajikela oyise. Sethwa abantwana bajikela oyise nabazali ngokunjalo. So ndithanda into enye ke ngoku yoba abona ngoku kule yam igeneration siyaqala ukolusa. Mandiyithethe loo nto. Njengoba siqala ukolusa kule yam igeneration ndithandile uba ndibekho ngokwam kama ndavuya xa sinike lithuba loba ke sithethe nathi ngoba bendizithi ndiphosiwe mna. Ndiyarhalela ke Lutho unyana wethu uyasibona sisebancinci ngosinathi notatakho usemncinci intangam. Ungasikhoxi indinto elapha phandle futhi andizuthetha ndibe ndiyicalula ndiyixela ndisithi yintoni nawe uyazibonela. Into elapha phandle ingengase nyana ungayilandeli. Ndiyathemba ke futhi kuba uzalwa kweli khaya. Eli khaya likhaya ndilithembe kukulo makhulu wakho. Umakhulu wakho uzalwa kweli khaya. Likhaya ndilithemba ikhaya lokuthandaza. So ingengase into elapha kweli khaya uyilandele. Uthi nje ngoba ukhula nje nanjengoba ufika kwesi sigaba sikubeka kuso ithi kanti uyijongile into elapha kuwenu uba kuphilwa ubomi obunjani. Zikhona wena izinto eziphambukisa abantu abaphandle kangangoba kulusizi xa usiza bendihamba kwenye ilali ekwalapha xa usiza apha kule lali yethu ekwalapha ngapha kwethu apho ubona abafana behamba ngamacala benento engathi bayajayiva xa behamba neebhulukhwe sebezibekela apha ezantsi kwentsuka. Ungasibeki kwelo hlazo phofu ndiyathemba sendiyayitsho nje loo nto kuwe uba ungaphazami usibeke kwelo hlazo. Igeneration nje abantwana abaninzi bakhulisayo ngoku sebephila loo mpilo ngenxa yezinto zityiwayo zilapha phandle. So ndiyathemba ke Lutho abona imfundo yinto ebalulekileyo apha kweli khaya lakwenu futhi ke ngoku ibalulekile uMzantsi Afrika wonke uphela. So ndiyarhalela ngoku njengoba sowuqhubeka nayo ndikwazi into yoba uyixabisile uqhubeke wenze njalo nyana. Ndiyabulela futhi andifuni uthetha ndibheke phambili kakhulu. Qha into endifuna uyibhekisa nje kuye yoba mna ndinegugu nekhaya yoba uqalele igeneration yethu ukolusa kune. And uba kuqalele igeneration yethu ukolusa sizawufuna uba ingengase kube kutshintsho apha kuni ke ndizama utshintsha izinto.